Adapun orang-orang yang mau memberikan hartanya pada jalan Allah, dan ia bertakwa kepada Allah, dan ia yakin percaya balasan kebaikan itu di dalam sorga akan diberikan Allah. Fase yang kedua, dan adapun orang-orang yang bakhil, na kikit, na pelit, na codik, na korek. Isi ma sude tu. Hah? Wa amma man bakhila wastaghna, dan tidak mementingkan pertolongan Allah, merasa mampu hidup di dunia ini karena hartanya sudah banyak. Epeng de i mangkuling, i de i amang inang rajana, anggo adong epeng aha na so lalu iba ningia ti. Wastaghna, merasa mampu ma ia mangolu i dunia on tanpa pertolongan Allah. Wa kadzdzaba bil husna, tambana inda percaya ia amalan baik niba na adong i dunia on angkan na ibalas Tuhan di sorga. Inda percaya ia. Aha na i sudena i ningia. Nga adong i ningia. Pokokna jalaki hingalomu i dunia on. Mate luluk, mate bucuk ningia. Langge luluk, mate bucuk ningia. Wa kadzdzaba bil husna. Dan ia tidak percaya. Dia dustakan itu semua, bahwa akan ada nanti balasan kebaikan, yaitu sorga dijanjikan Allah Ta'ala, itu tidak percaya. Fasanuyassiruhu lil usra. Lalu Allah Ta'ala akan membuat urusannya di dunia dan di akhirat selalu terbengkalai. Mandapot hambatan, mandapot kesulitan, inda unjung dapot sonang i dunia dohot akhirat. Tapi anggo halak na lomok, na ra do ia ning Allah Ta'ala mangalehen di halak na mambutuhkon, mambantu fakir miskin, mambantu anak sikola na mangaji tu agama, mambantu pesantren, marwakaf, marsadoka, marimfak, manyantuni anak yatim, i golarna sude a'ta. A'ta. Wa amma man a'ta wattaqa, dan bertakwa pula kepada Allah. Isorangkon ia do bulat-bulat diri nia tu Allah. Nga adong kemampuan nia sesuatu kecuali karena Allah. Tambana, wa saddaqa bil husna. Yakin seyakin-yakinna dengan balasan kebaikan yang akan Allah berikan di dalam sorga. Fasanuyassiruhu lil yusra. Maka akan Allah buatlah di dalam dunia dan akhirat hisabnya dimudahkan, kesalahannya dimaafkan. Ipamao Allah Ta'ala ma sude urusan nia dunia dohot akhirat. Selalu apa keinginan tidak terbengkalai. On ma golarna manusia i dunia on, bintangnya tetap cemerlang bersinar, tak pernah redup dan kelam dunia sampai akhirat. Adong bintang ni manusia on i dunia on, Golap inda marsinar, lotok do mangida, harana bakhil, kikit ia i dunia on. Sude alak pe musuh nia baen kikitna. Goyak roa ni parmaen tusia. Goyak roa ni babere tusia. Goyak roa ni jiren tusia. Goyak roa ni istiri nia tusia. Piga baen ko gin bawangna, tolu, urai jolo. Baen mardua. So tabo da angkang gari martolu baen, harana siak nangkang tarbahat. Pada-pada ambil sadia bo, sadia na so kehe. Marbantahi gara-gara ni bawang pe. Baen kikitna. Manompok-nompokan tambana, wastaghna, merasa mampu ma ia i dunia on baen kayona ia. Epeng do bicaroon nia, anggo adong epeng aha na so lalu. Oma manangkang ma, istaghna. Ngandalin kekayaan ma ia, sinadongan nia, jabatan nia, tanpa menyerahkan diri kepada Allah Ta'ala. Wa kadzdzaba bil husna, dan ia tidak percaya, dia dustakan itu semua. Nga adong yakin nia, bahaso angkan Allah membalas kebaikan-kebaikan ni hambo nia di dunia on di dalam surga dengan balasanna. Padahal dan tidak bermanfaat hartanya itu untuk dirinya apabila ia binasa. Alias dead, mate. Padahal ning Allah Ta'ala, inda dong manfaat ni harto nia on, na ikumpul nia on i dunia on, on ma na ikikit-kikitkon nia i apabila ia sudah tiada. Demi Allah, inda dong hartomu na muda obanonmu. Demi Allah, inda dong hartomu uda obanonmu. Ai uara da mutur kutur, sian ranting tu bonana, ho mambujur di liang kubur, na adong harto na tinggal, adong calonna. Kamu deh. Madong calon lain, bahkan rebutan do ma. Inda pe amang inang tu kuburan. Nangkon ma deges tu kopen na tabusi nia. Leng na tanomon do nia. So pa deges parbagianta nia. Ya do. Dapot do sair nangkin. Ai uara da mutur kutur, sian ranting da tu bonana, ita mambujur di liang kubur, harto na tinggal adong calonna. Botul do rang unang. Tako adong na so giot i. Au da wanangkon dong bagianku jamu mania dong. Kebanyakan marsiradu, marsiradu, jau on, jau on nia. Oh, na bo, utet nia. Leng na tu alakan do ho tinggal, nangkon dapotan ko, kenang-kenangan ma songon i jo ning abang nai do. Mangakal-akali. Inda luon ma lusungon di oban nia. Oh, lo mo dipaulak kalak pe leng na tu dia do ho, leng topotna, tu abang mon do rangku nia mon. Ampun kita, bencongokna. Namun dung i tangan nia, oli-oli ni damang nia do, oli-oli ni ayah nia do, oli-oli ni umak nia do, hasilna ibuat ia sude, ibuat ia tu kantong nia. Sotik i na jungada ingot ia amang nia, dainang nia untuk mangokopkon harto na tinggalkon on. Botul inda? Bahat songon i tarjadi. Bahat tarjadi. Manimbang 50 kilo gota. Ja ma gari 1 kilo gota ma ibuat ia epengna on untuk wokop nia tu masjid. Pahalona on, ya Allah, sampean ma tu madiang ayahku. Harana anggo minta baen ia ayahku patuadongkon gota on, kareto on, ndang kan daong gurisonku, ya Allah, tolong ya Allah, kasihani ayah umakku. Mungkin na manindangkon harto on, kemungkinan na pajongjong harto na tinggalkon ni alai on, na marlale-lale ma zuhurna, marlale-lale ma asarna. Tolong ya Allah, maafkon kalai. Ndon ma wokopku pahalo nai tu mandiang ayahku dot umakku. Ai, anggo qurrata a'yun di anak niba i. Ha? Qurrata a'yun di. Anggo anak niba i perhiasan do. Rani? Harana anak on dong tolu. Adong perhiasan. Ha? Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Harta dan anak-anakmu adalah perhiasanmu dalam kehidupan dunia. Na lagak ma si Butet da ti le, na jeges ma dongan si Taing da, na ayu ma si Teti da. Ha? O, ma ina mo, abi do tong orang na sarupo ti. Ha? Na tampan ma si Ucok da, na ganteng ma si Buyuang da. Alo. Jop roa perhiasan, bangga iba paida-idana. Baen gantengna, baen tampanna, aha sajo pangidoan ni anak on, patorus. Tabusi mobilna, tabusi karetana, pajongjong bagasna. Namun, dung ma maninggal ayah nia, otik pe nga unjung mangalehen dot manyampeon sadokah ia tu inang nia dot amang nia. Bahkan manyumbayangkonna pe tu imam i do isorahkon ia. Ampun. O, Bapak Imam, melo tolong jolo, Bapak i jolo imamna. Ise nang on? Ayahku. Ayahmu? Olo. Ho mangarina? Urang paten kula. Bia do. Berarti hanya perhiasan anakmu itu di dunia ini. Itu hanya perhiasan saja. Na ipainte ma ia rongun Bogor, ipainte ma rongun Jakarta, ipainte ma ulang jolo oban kamu jolo tu permakaman, painte mu au jolo, jam piga ma? Insya Allah jam 4 hadir ma au. Aturan na bahat manyumbayangkonna, maotik. Marmula kan tamu. Adong kalak na marhajat kepentinganna masing-masing. Lalu ro ma ia jam 4.30. Na itogu do ma paradalanna, ayang-kayang do ma tarida, mangangguk bangar ma da ia, di ate-atena, adong do hartomu amang so ubagi. Tangis do inang nian tangis, ara sedih marpisah dot orang tua, namun amang inang manyumbayangkon ma alak, ibuat ia ma inang HP nia. Retek. Retek. Mangarti dei. Alak manyumbayangkon ayah nia, ia mangaretek, manggambar, marmoto. Nauzubillah. Tolap tu liang kubur i garina. Anggo boto ita garina, handung holos ni si mait i, ole amang, ole da inang, menek ko inang udidi, menek ko amang upature, anggo bolas pangidoanku amang, pinomat ma ho garina, o manyorahkon au tu liang kubur i tu Allah Ta'ala. Oban ma au tu liang kubur i, sorahkon ma au tu Allah Ta'ala, doaon ma inang, iampuni Allah dosangku. Tapi namun ro ma ia ngon pangarantoan, alak do mambaenna tu liang kubur i, mangido tolong, manopi hamu jolo sotik aso so ugambar nia muse. Alah. Ancit dei? Berarti harto nia i dunia on inda marmanfaat tu keluarga nia, inda marmanfaat tu anak nia, makikit ia pasikolaon anak nia tu agama. Bakhil. Tapi ada orang a'ta. Piga anakmu? Pitu. Ija sudena? Pesantren, inang inang. Piga borumu? Lapan. Piga sudena? Lapan tambah pitu, 15. Ija sudena? Pesantren. Alhamdulillah, mamboto agama sude. Ini namanya qurrata a'yun. On ma doanta i, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. O Tuhan nami, jadion ma ami on sian pasangan suami istri on dot keturunan-keturunan nami on qurrata a'yun, na denggan diridoi Allah Ta'ala, deges nida mata ni manusia i dunia on, dohot deges dalam pandangan ni Allah Ta'ala. Ini namanya qurrata a'yun. Waj'alna lil muttaqina imama. Baen ma ya Allah, pasangan suami istri on, keturunan-keturunan nami on, ikutan ni alak-alak na takwa. I ma doanta kan? Adong anakta, harana inda ra ita mangalearkon epeng, rela ita anakta on ikutan ni partogel. Ise ikutanna? Anak ni si anu i de kepala togel. Ise ikutanna? Anak si anu i de kepala judi. Ise ikutanna? Anak si anu i de kepala miras. Ha? Ikutan ni alak-alak na jahat anak niba. Ancit de i. Doaon tu Allah Ta'ala, ita do amangna, ita mu do inangna. Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Doa ni amang dainang on, amang inang tu anakna, songon dia doa ni ummat, doa ni Muhammad tu ummatna. Doaon inang. Ulang kita lupa doaon te. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tapatorus dope anak paduana. Anak patoluna mandung te, qurrata a'yun te. At-tafakhuru fid dunya, hanya membuat kebanggaan orang tuanya di dunia. Bangga ia ibaen anak nia i. Aso, ade, ro ayah ni gubernur i bo. Ayah ni ise ia? Ayah ni gubernur ia. He. Jongjong kau, ise na ro inang, ayah ni camat i de. Bangga do. Mandung profesor, doktor, insinyur anak nia amang inang. Mambuat orang tua nia i bangga ma i dunia on, bangga umakna i, bangga ma ayahna i, margodang ni roha ma i dunia on. Jatona, bope profesor, doktor, insinyur anakna on, adop kibilat pe na jarang do. Bahkan dung maninggal ma ia, kebanggaan on hilang adong manfaatna. Papan bunga ma ia kiri kanan dalan marbaris-baris. Musawarah de ning rohamu Mungkar wa Nakir i salokon dikubur. Eh? On da na ro on, na tarimo on, na get sapaon on, orang kebanggaan ni alak on i dunia on. Ligi ma da puro. Papan bunga marbaris-baris, selamat, apa? Selamat tong. Turut berduka cita. Turut berduka cita, turut berduka cita, turut berduka cita. Adong de ning rohamu i parmusawaratul Mungkar wa Nakir. Bila datang Israil mencabut nyawamu, semua kan menggigil Sekujur tubuhmu fardu kifayah akan berlaku pada dirimu. Bila datang Israil mencabut nyawamu, sekujur badan menggigil. Matondik sude. Ha? Sekujur tubuh menggigil. Fardu kifayah akan berlaku pada dirimu. Setelah engkau dimandikan, kain putih yang dibalutkan. Setelah engkau disolatkan, ke pusaramu kau diantarkan. Kau ditinggalkan di dalam kubur yang gelap gulita. Kau tinggalkan dunia yang selama ini kau anggap surga. Kain kapan hancur dimakan tanah. Cacing, ular, dan lipan mencari makan. Di dalam kubur kau minta tolong, siapa yang menolong? Hukum Tuhan berlaku. Adakah saudaramu? Adakah keluargamu? Adakah hartamu selain amalmu? Tiada yang menolong. Adakah saudaramu? Adakah tokomu? Adakah bodatmu yang menolongmu? Te gara-gara ni bodat tinggal do sumbayang baen ia. Ha? Hayya 'alas shalah. Di masjidan. Cari yang masak. Muda tusi ma kena jolo ti. Ipardulion i do sumbayang nai. Bia do. Adong do mararti? Maua ni Allah Ta'ala, "Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda." Padahal ngangka na dongan sudena manfaat ni harto nia on disia, anggo jabat ia berpulang tu rahmat Allah, anggo jabat ia tiada. Jabat nga adong kita be, tu dia ma harto on oba? Obanon do i? Nda obanon. Lalu anak ada perhiasan dunia, anak itu ada kebanggaan orang tua, dan ada juga anak qurrata a'yun. Sonang i dunia on, sonang di akhirat, mendapat doa anak yang solih. Di dalam kubur, dia mendapatkan pensiunan pahala siang malam pagi sore dari anak yang soleh, harta yang diwakafkannya, dan ilmu yang diajarkannya. Bia do. Adong hartonta lehen. Ulama kikit. Olo. Ulama kikit da. Ma naqasa malun bi sadaqah, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Inda angkan ra marurak hartonta i isadokahkon, bahkan ia bertambah, bahkan bertambah, bahkan bertambah. Tiga kali diulang-ulang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakan saulak on alak on amang inang manyosal haraben na so adong amal ti le. Tai zaman Rasulullah adong do i na maninggal sahabat, laos maninggal penyesalan. Maua, maotik tu amal. Aso, setelah ia lihat gambaran yang ada di sayap malaikat Israil. Bahaso adong di sayap ni alai gambaran sorga, raudhatan min riyadil jannah. Ida ia ma inang balasan-balasan kebaikan nia na jolo i dunia on, angkan taramoon nia dalam surga. Maninggal sada sahabat na margoar Sya'ban. On sahabat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia senantiasa ikut berjamaah bersama Rasul di Madinatul Munawwarah. Sya'ban, pandaona tempat nia ingon Masjidil Nabawi, kira-kira muda marangkat ma ia ngon bagas nia an, salam ma alak di masjid. Ima pandaona. Berarti ia marangkat sebelum azan. Harana anggo marangkat ia ngon bagas nia an, adong waktu azan, isi dope so marangkat ia, tolap ia tu masjid an, mandung salam ma imam. Inda unjung dapot ia i. Maka ia rebut sebelum azan berangkat ke masjid, an so dapot ia marimam. Di sada waktu damang dainang, wafat ma Sya'ban, iligi Rasulullah tu balakang na biaso adong do sosok manusia i na ikanal nia, sahabat na so jungada tinggal marjamaah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Manoleh Nabinta manghormati jamaah, iligi ia na biaso hadir i inda hadir be. Salose mandoa amang inang, salose marzikir kalai sahabat-sahabat, Rasulullah marsapa, idia do i sahabatku na biaso i di belakangkon ngananna. Si Sya'ban do ni kalai, olo. Dua ari ma ya Rasulullah dung maninggal. Ije do i tempatna, na daoan ya Rasulullah. Tolong obana utus adu untuk takziah tu istri nia an. Harana Sya'ban kasih sayang ni Allah. Na sonang ma da i anggo Rasulullah mandokkon caritona iba kasih sayang ni Allah ti le. Tolap amang inang pendek carito tu bagas ni si Sya'ban an. Dapot ma maradangol istirina di bagas. Masuk ma Rasulullah bersama sahabat ni Nabinta tu bagas mangadongkon kata sobar-sobar dohot tausiah. Tangis ma inang istirina on mandokon obar, "Ya Rasulullah, bantu jolo au ya Rasulullah, tolong jolo ya Rasulullah. Lehen solusi di au sanga songon dia manuntaskon kata-kata na idokon ni suamingku laos maninggal. Maninggalna ya Rasulullah di ampuanku, iligi ia tu ginjang. Tolu kalimat na idokon nia, dung abis tolu kalimat mangucap syahadat ma ia, laos manutup mata ma ya Rasulullah selama-lamana." Aha kejadian na tarjadi nang suamimi? Songon on ya Rasulullah. Di sikarat nia i, di gelisah nia i uida. Mandung gelisah di ampuanku ia, iligi ia tu ginjang. Aduh. Sugarina lobi dao me. Aha do nang nidokonmi? Ning istri nai si, aduh, sugari na baru nai tile, ning ia muse. Aha do na nidokonmi, dia do na baru i, ning istri nai si. Aduh, gari sude ulehen, ning ia muse. Na sondia do baya suamingku on, ning rohana marasa kia. Laos manutup mata, la ilaha illallah. Anggo ucapan i dunia on amang inang, ima na paling momo i dunia on tile. Nangkon pe istilahna, bibir niba itu, nangkon pe bibir niba buka, mampu mandokonna. Baca ma. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ringan do. Dot do bibir. Di bagasan sajo pe ia. Dokon ma minum. Di bagasan sajo, di bagasan sajo. Hah? Kan otik pe nga lalu inang. Tanggo la ilaha illallah nga piga kalimat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. I pe momona dokonon, laos maninggal payah ilala alak i, nga adong rasoki. Laos maninggal payah do. La ilaha illallah. Ning kalak i tu supingna, manjawab pe baya inda. Padahal momona dokonon tile. Dia payahan pandokon, dokon la ilaha illallah pado kalimat minum. Anggo minum, karejo luar dalam, makan. Karejo luar dalam, la ilaha illallah. Dalam saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandung. Sa'ban dengan mudah dan ringan ia ucapkan, la ilaha illallah. Spontan amang inang, turun malaikat Jibril. Dia mantong mungkin amang inang botoan Rasulullah. Na so jungada do Rasul tu bagas ni ate. Botoan mantong gari su istri nai. Sedangkan istri nai pe nga mamboto aha ucapan ni suamina on, aduh, gari na lobi dao ma i. Aduh, gari baya na baru nai ma i. Aduh, gari baya sudena. Manosal. Laos iat maninggal. Aha ma ning Rasul, ale inang, sobar ko inang. Suamimon suami na maruntung, suamimon suami na denggan, suamimon suami alak na ra maramal. Baru ro dope Jibril mandokon, o bara tu au, bahasona suamimon manosal ia, giot nia gari na lobi dao dope pardalanan i. Harana laos marangkat ia mangkojarkon solat tu masjid an. Di tonga dalan adong tobang-tobang na giot tu masojid, itogu-togu ia. Pahalo ni on ma da ida ia. Ida ia gambaran pahalona setiap langkah dohot setiap napas nia tercatat pahalo mambantu na tobang-tobang on, manghormati tobang-tobang on, itogu-togu ia laos ke sumbayang. Ida ia pahalona ama na sangat godang. On ma i so dokon ia gari baya lobi dao ma i sian i. Berarti martamba bahat mantong gari anggo lobi dao. Ulang songon panogu ni tobang-tobang. Tobang-tobang, ha? Baen marpanyakit suami nia. Inda be istilahna be mesra be. Tarsangkolak nai, palua ia. Palua ia. Gari kan urang dao dope garina. Ai songon ma songon i lalu ho me. Boti mon. Songon ma songon i lalu ho me. Astagfirullah. Unggal abayo intong. Allah, tolong ma maunggal au, nia dia ma boleh ipajuguk ia, ipainum ia. Nga ihibur bah. Ihibur ia pe so mina inda. Ado, bila Israel datang memanggil. Lah. Ho da boyot mulu mate doang. Umau cok nia. Tu nangkinan mulak. Sai boto ho le inang, suamimon alak na denggan, alak na burju do on, alak na taat maribadat. Cuma na kesali ia, dung ida ia bagodang ni pahalo na isadiaon ni Allah Ta'ala i, wa saddaqa bil husna, kan? Saddaqa bil, yakin do ia adong balasan kebaikan di akhirat i. Tapi perasaan nia urang bahat dope gari. Gari anggo lobi dao sian i, lebih hebat dope pahalo i Allah Ta'ala. Lalu amang inang, Rasul mandokon, wahai ale inangku, sobar ko doaon suamimon, suamimon alak na pemurah do on. Diingot ko de i, waktu mangan roti hamu di bagas, sada be sada alak, sada be sada alak. Lalu amang inang adong na tokok-tokok di pintu i minta sadoka. Ibuka suamimi pintu muyu i, lalu ilobong ia roti i. Dung ilobong ia roti i, ilehen ia salobong tu na mangido sadoka on. On ma da na nida nia i pahalona, ama na mandung na godang pahalona. Ama na bahat ida ia pahalona, mangaro di jolo nia, gari baya sudena ulehen. Te adong dope roti nai, roti ni alai si, cuman baen na ikaluarkon do sada be sada be. Andung, laos i mangan ro tokok-tokok. Ilobong ia, ilehen ia. Ida ia pahalo ni on. Ipatidaon Allah Ta'ala pahalo i. Maka ro ma di ate-ate nia, gari baya sude ulehen. Na patoluna, ulang ko marsak inang, na denggan be suamimon, na adong na tidak-tidak kalakuan nia i dunia on. Sai dokon nia pe gaya na baru nai, nda pe na selingkuh i. Gari baya na baru nai, mangampu au na nai, nai maksudna. Jadi ia khawatir tong gari baya na baru nai nia. Aha, gari baya na ko selingkuh roa nia. Na denggan do suamimon. Bia ma i, na kehe ia di waktu subuh manyogot, marangkat ke solat barjamaah, maka ia mandung-mandung ni ari, ioban ia ma pakean nia dua. Ipakehon ia dua-duana sada jeket untuk, aha goarna, asa ulang masuk angin. Lalu di tonga dalan adong ma ida ia, di tonga dalan ro ma udan na por, maminggir ma sada alak. Di topi dalan i ida ia, mutur ma tondik ma dabayo disi. Ida ia inda marbaju, ibuka ia baju nia, ilehen ia ma sada. Lalu amang inang, on ma sai boto ale inang, ganjaran dari Allah Ta'ala tu suamimu, laos maninggal ida ia pahalo ni sadokah nia i. Cuman ilehen ia na buruk nai. Ima so ro di ate-ate nia laos maninggal, gari baya na baru nai. Ia manosal na ra dope marbuat baik tie. Biar niba dabo tongkin nai manosal pe na so dong do. Kan i do, i do biar tai kan. Bakhil. Fa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna. Orang-orang yang bakhil dan orang-orang yang anggap mampu segala-galanya, bahkan menyampingkan Allah Ta'ala dan tidak percaya ia dengan balasan kebaikan dalam sorga itu ada, fasanuyassiruhu lil usra, akan buka Allah ma dalan kesulitan-kesulitan, baik dunia maupun akhirat. Selalu gagal, bintangnya redup, tidak akan bersinar dunia dan akhirat. Bahkan ning Allah Ta'ala, "Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda." Dan tidak akan memberi manfaat hartanya apabila ia berpulang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi adong umurta, pargunaon tenaganta, pargunaon untuk sadokah. Ilmunta, pargunaon untuk sadokah. Hartonta, pargunaon untuk sadokah. Ha? Anso adong, obanon tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Falaula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." On ma na ancit. O Tuhanku, garibaya ajalkon dapot itunda, ra ma au marsadokah, ra ma au manjadi alak na soleh, sumbayang ma au, puaso ma au, marimpak ma au, marsadokah ma au. Tapi amang inang, ro ni on di waktu goroh-goroh do mai. Isarana isi do ipatidaon. La yunza'u ruhul abdi hatta yara makanahu fil jannah au finnar. Tidak akan dicabut ruh seorang hamba ini anggo inda pe ipatidaon tempat nia, surgo do sanga narako do. Dung ma ipatidaon tempat surgo, icabut ma nyawa nia. Mula ipatidaon ma tempat narako, icabut ma nyawa nia. Dung songon i do amang inang so icabut kita. Isi ma so gelisah manusia i. Ada yang meninggalkan dunia ini dengan senyuman yang manis, dan ada meninggalkan dunia ini kaget ketakutan. Aso kaget, na icatat do nanga baya sudena ningia. Na iputar do baya sude pilimku ningia. Kaget ma i. Kaget dei. Semua kita nanti menjelang ajal menonton. Menonton sinetron. Nonton film. Film ni ise tontonon? Film niba masing-masing. Na mandung isoting malaikat Rokib Atid dan dicatat mereka tanggalnya, bulannya, jamnya, detiknya, dan di mananya, semua dibuka. Apabila Anda nanti menjelang ajal. Wa idza balagatir ruhul hulqum wa antum hina idzin tanzurun. Muda jabat boto amang inang ruhta i sampe tu korongkongan. Goroh-goroh ma goarna, ita on sudena painte malaikat maut do ma mancabut nyawanta, disi ita sude manonton. Sambil menunggu malaikat maut, menonton ma ita. Manonton perbuatanta na adong di dunia on. Manonton kalakuanta na adong di dunia on. Muda pilimmu uda tidak lulus sensor. Hah? Anggo na so lulus sensor do pilim niba, on ma so buas bais laos kehe. La, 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 la. Nang, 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 nang. Inang, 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 mabar-mabar iba. Ida ia sude. Tai anggo pilimmu i dunia on na lulus sensor do inang. Sonang mo manontonna, senyum mo mangaligina. Alhamdulillah, pilimmu sude lulus sensor. Mudah-mudahan i taon sudena, mana tau kira-kirana na so lulus sensor dope perbuatanta on i dunia on, perbanyaklah bertaubat, anso iapus Allah Ta'ala, iapus malaikat Raqib Atid sudena, dia pilim na so pade tontonon. Sudena so pade tontonon i, langsung bertaubat kepada Allah Ta'ala, itu akan dihapus semua. Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat hambanya selama tidak gorgoroh. Luas do nang uda rahmat ni Allah Ta'ala i. Luas. Onok do marbuka pintu taubat i. Tongkin do marbukana. Tongkin. Onok do, onok. Tongkin do marbukana, tongkin. Aso. Mangolu ita naron na. On maksud so ngolu ita tongkin. Mangolu dope ita naron. Ai ma da anggo sude tongkin do. Lolot do. Lolot, selama inda gorgoroh. Naron gorgoroh do ita on. Belum pasti. Adong na gorgoroh, adong na so inda mungkin. Rade? Makana ulang lupa. Bope lapang, ma lam yugharghir. Adong batasna. Selama tidak gorgoroh. Harana waktunta nang uda, mandung jam 10 lobi sotik ma ida mohap ti nang uda. Mana tau adong na urang tama, na urang pade dalam panyampeanku di jolo ni damang dohot dainangku. Mudah-mudahan dapot ma nian panamana sian koum-koum untuk mandapot kemaafan.